بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайда дерг Ӏамадарриг, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Кхуза вай догӀуш мел баьхкина болу ког АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла кху чохь вай гулдалар. Кху чохь санна, кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала Фирдавс ялсамани чохь вовшах тохийла вай. Тахана вай дуьйцур долуш долу хьадис харцлера пуьчаш боттарра, и хьарам хиларра, иза бусалба стегегахь догӀуш доцуш долу гӀиллакх ду иза. Бусалба стегаца догӀуш гӀиллакх дац пуьчаш боттар. ХӀунда аьлча хӀокху хьадисехь боху: عن عبد الله بن عمرو بن العاص. Ӏамр бин Ӏаса кӀант Ӏабдуллахьас дуьйцу, رضي الله عنهما, Дела реза хила цаьршинна. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано аьлла аьлла: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا, боху. Диъ хӀума ду, и диъ хӀума шегахь далахь, цӀенна мунафикъ стаг ву-кх иза аьлла. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق. Нагахь санна иза деанах цхьаъ ду-кх цуьнгахь боху, иза мунафикъ нехан дакъошах цхьа дакъа ду цуьнгахь, церан сифатех цхьа сифат ду цуьнгахь боху. حتى يدعها, и цо Ӏаддитдалц. ХӀун ду иза аьлча, хьалхарниг: إذا اؤتمن خان. Цхьаъ тешаме а вина, юха цул тӀаьхьа цуьнан ямарт хилахь. Шех теша а тешийтина, юха ямарт хиларра, мунафикъ нехан сифат ду иза, бусалба стегегахь догӀуш дац иза. وإذا حدث كذب ду шолгӀаниг. Цо деш долу къамелехь пуьчаш цо боттар. И нагахь санна пуьчаш буттуш, харц луьйш, бакъдерг ца дуьйцуш и валахь, тӀаккха иза мунафикъ нехан сифатех сифат ду. وإذا عاهد غدر. Цхьаьна цхьа чӀагӀо йина ямарт хиллехь, и чӀагӀо цо йохийнехь. وإذا خاصم فجر. Нагахь санна цхьа къовсаме ваьлла, цхьа хӀума къуьйсучу хенахь, тӀаккха цхьа дозанна дехьа а ваьлла, шен мотт ца ларбеш, гӀуллакх доцург дуьйцуш и валахь, иза бусалба стеган сифатех сифат дац иза, иза деана хӀумах лардала дезаш ду вай. АллахӀ Дала лардойла вай. АллахӀ Дала боху: ولا تقف ما ليس لك به علم, боху. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تقف ما ليس لك به علم бохург, хьо тӀехь ма ваза хьуна аьлла мелла а маьӀна долу цуьнан. Хьайгахь Ӏилма доцуш долу, хьуна хаза а хезна, ахь хезна ду бохуш, хьуна хезна доцуш долу хӀума. Хьайна гина ду бохуш, хьайна гина доцуш долу хӀума. Хьайна билггал хууш доцуш долу хӀума ма дийцалахьане боху. Дала, ма дийцалахьане боху. Хьайна билггал хууш доцучу хӀуманна тӀехь ма ваза бохуш маьӀна долу кхунах, хьайна билггал хууш доцуш долу хӀума ма дийца аьлла маьӀна долу кхунах. ХӀунда аьлча вайна хазаррий, вай гаррий, вай дог массо а хӀуманах АллахӀ Дала хьалха кханалерчу къематдийнахь жоьпаллехь вай долу дера боху. Цундела хӀокху жайна яздинчо и пуьчаш боттар хӀокху муджтамаӀ, общество, бусалба нахана юкъахь йолуш йолу гуттар а кхераме йолу цамгаршах цамгар ю иза боху цо. Нахана гуттар а зен деш йолу цамгаршах цамгар ю иза боху. Бусалба наха и санна йолу цамгарх ларбала беза, и санна долу хӀума шайгахь далахь, сиха шайна дарба лело деза. والكذب, пуьчаш боттар, харц лела, من صفات المنافقين, мунафикъ нехан сифатех сифат ду иза, كما في حديث الباب, хӀокху хьадисехь ма-аллара. إنما يكذب الكاذب من مهانة نفسه عليه. И пуьчаш буттучо, ша и пуьчаш буттучу хенахь, шен хьал довза а дойуш, ша шена реза а воцуш буттуш бу иза. ша буьтуш буттий хууш. ولذلك فهو أبعد ما يكون عن المسلم. Цундела бусулба нехега мелла гена хила дезаш хӀума ду иза боху. قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчане хаьттинера боху: أيكون المؤمن جبانا, аьлла, муъмин стаг джаббана, пис стаг ву-кх, кхоьруш стаг ву-кх иза. Иштта стаг хир вуй бусулба волуш аьлча, пайхамар хир ву аьлла. Юха хаьттина цуьнга: أيكون المؤمن بخيلا, аьлла, бӀаьрмсиг хир вуй бусулба стаг аьлча. Бусулба бӀаьрмсиг хир ву аьлла цо. فقيل: أيكون المؤمن كذابا, аьлча, فقال: لا, элира боху цо. Пуьчаш буьтуш хир ву аьлча, хир вац аьлла цо. Делахь иза динера ара волу бохург дац иза, ай, муъмин стеган догӀуш хӀума дац и бохург ду иза. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа ца дезаш долу сифатех сифат хилла и пуьчаш баттар. Ӏайшас дуьйцу: ما كان خلق أبغض إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من الكذب. Цхьа а гӀиллакх ма дацара пайхамарна ца дезаш, гуттар а и гӀиллакх хилча оьгӀаз воьдуш, и пуьчаш боттарал. ولقد كان الرجل يحدث عند النبي بالكذب فما يزال في نفسه حتى يعلم أنه قد أحدث منه توبة. Нагахь санна пайхамарна хьалха, пайхамарна хезча цхьа нийса доцург, бакъ доцург дийцинехь, цхьа пуьчаш боьттинехь, цуьнан агӀо долуш долу хьал пайхамар шен хуьйцуш хилла, и тоба а дина цуьнах юхаверзалц. Цуьнан йолуш йолу отношение ду-кх оьрсийн маттара аьлча, хуьйцуш хилла цо и тоба а дина, иза пуьчанера юха а вирзина, и бакъдерг дийца волаваллалц. Амма тоба динчул тӀаьхьа юханехьа тӀаьхьа детташ ца хилла вай санна. وإذا كان الناس ينفرون من الكذب لما له من آثار وخيمة على الفرد والمجتمع، فإن الملك أيضا ينفر من نتنه, боху. Адам и пуьчашах уьдарх терра, и адамна ца дезарх терра, малайкачунна ца деза хьуна иза, боху. إذا كذب العبد, цхьана лайно пуьчаш боттахь, تباعد عنه الملك ميلا أو ميلا من نتن ما جاء به. Нагахь санна цхьа пуьчаш боьтта, цуьнан цхьа мийла герга гена долу и, боху, цуьнгара йолуш йолу гӀо хьожана гена долу и, боху, малик. Нагахь санна стаго пуьчаш боттахь, вайна уллехь долуш долу малик вайна мелла гена долу. ТӀаккха вайна уьш уллехь оьшуш ду. Цундела вай дуьйцуш долу хӀума вай бакъдерг дийца деза. Пуьчаш боттарх забар еш хуьлийла иза, я умышленно хьайн ният долуш хуьлийла иза, и ша берриге пуьчаш бу боху кху Дала, жимачун балахь, боккхачун балахь. Цхьа масал далийна вайна: قال لصبي هاك ثم لم يعطه فهي كذبة, аьлла. Кизба аьлла. Цхьа жима кӀанте, хӀа, хьавола аьлла, тӀекхайкхаш, и хьайна тӀеваийтархьама, карахь цхьа хӀума ю моттийтина, ахьа юха и цунна ца елли-кх, хьан карахь я йоцуш, хьан кхайкхи-кх ю моттийтина, иза хьан пуьчаш бу хьуна аьлла вайга. АллахӀ Дала лардойла вай. Цундела хьалха хьадис Ӏилманчаш муха хилла хьуна аьлча, мел гена неӀ бина хьадис Ӏилма хьаэций вахча, хьадис хӀун ду, пайхамарегара хабар ду иза. Хьадис тахана вай санна хаза ма-хеззана, хӀа аьлла, тӀе а лаьцна, массо а меӀал дӀаса а дохьуш, WhatsApp чухула лелаш ца хилла уьш. Хьадис ду аьлла, элчанера ду аьллачул тӀаьхьа, и шайн нийса ду хаалц, билггала цуьнан тӀекхиалц кхин дӀасадоккхуш хилла дац цара иза. ХӀунда аьлча Делан элчан дош ду иза, кхераме дош ду иза. Мел гена неӀ бина, баттахь неӀ бина ваха а вахана, цхьана стагана тӀе а вахана, говр тӀе кхайкхина цо шен карахь хӀума ю моттийтина. И цуьнгара и хьадис хьаэца везаш хилла хӀара. Делахь и цо и говр тӀе а кхайкхина, цуьнан хӀума дӀа ца еллачул тӀаьхьа, ахьа и говра а Ӏехинехь, ахьа адам Ӏехор ду аьлла, цуьнгара хьадис хьа а ца оьцуш, цхьана баттахь неӀ беш веана волла, юха вахана-кх иза. Цуьнгара хьадис хьа а ца оьцуш, хӀунда аьлча Делан элчан дош ду иза. Гуттар а кхераме дерг хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Далла тӀе, Делан элчанна тӀе вай харцо кхоллар ду. Ицца тӀехь пуьчаш боттар ду. Дала аьлла бохуш, Дала аьлла ца аьлла ца хууш. Хийла тезеташкахь хезна вай хьалха дийца а дийцира иза, цхьаъ хьехам беш хилла тезетахь. Кевнехь а веш сих-сиха. Цо лелочух кхета а кхетта, жима стаг, хьайга паргӀат къамел дий ахьа, ша Ӏелам стаг вохуш хоуьйтур ду хьуна аьлла цуьнга. Ӏелам стаг ван кхоьруш хилла иза, амма Далла хьалха ша дуьйцург нийса доций шена хууш, хьан и нийса доцург дийца кхоьруш вац иза. Кхераме хӀума ду иза. Цундела АллахӀ Дала хӀун боху: ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. АллахӀ Далла тӀе харцо кхолларел зуламе цхьа а вац хьуна, боху цо. Уггар доккха зулам деш верг и ву хьуна. Зулам тайп-тайпана хуьлу, Дала аьлларг ца аьлла алар, я Дала бохург, я Дала аьлла доцуш долу хӀума аьлла аларрий, я цуьнан цхьа накъост ву аларрий, я кхидолу хӀума аларрий, АллахӀ Делан хьокъехь харцо и кхуллуш валахь, уггар воккха зуламхо ву иза боху, АллахӀ Дала лардойла вай. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا, кхечу аятехь боху: أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. АллахӀ Далла тӀе харцо кхолларел зуламе цхьа а вац, уьш кханалечу къематдийнахь Далла гергахь хьабалийна царна тоьшалла дийр ду боху наха, и цара пуьчча буттучи, цара харцо кхуллуш кхиъ болуш болу наха, уьш бу хьуна уьш АллахӀ Далла тӀе харцо йийцина болу аьлла, тӀаккха неӀалт ду иза зуламхошна боху, даиманна долуш долу, цкъа царах хедар доцуш долу. АллахӀ Дала лардойла вай. ومن كذب علي متعمدا, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе харцо кхоьллинчо, ша кхуллий хууш, ша олий хууш, فليتبوأ مقعده من النار, шена жоьжахатехь гӀант кечдойла цо, жоьжахатехь меттиг кечйойла цо боху. АллахӀ Дала лардойла вай. Вай цхьа эларг хьадис Ӏилма. И хьадис, цуьнан цхьа من عجائب المحدثين эр ду-кх вай, мухьаддисинашна инзаре хӀуманаш хӀун ду хьуна аьлча, Малик, мазхӀаб да ву иза Малик. Цуьнан хьехархо хилла РабиӀату Раи бохуш. Иза РабиӀату Раи хьехархо хилла Сухайл бин Аби Ӏамир бохуш. ТӀаккха Ӏабдул-Ӏазиз, Дардавайхь бохуш хилла ву моьттуш ву со, иза точно дага ца йогӀу суна цуьнан цӀе. Иза РабиӀати доттагӀа хилла. Делахь важа вовзаш хилла цуьнан. Цхьа кхел ялар хьокъехь цхьа хьадис дийцина хилла Сухайлас РабиӀате. ХӀокху РабиӀатца вукху Ӏабдул-Ӏазизе дийцина хилла иза. Юха Ӏабдул-Ӏазизина Сухайл гинчу хенахь, юха и хьадис шена дийца аьлча, РабиӀатца ахь дийцина аьлла, дийцинера шега аьлча, ша и РабиӀате дийцина дагадогӀуш ца хилла-кх цуьнан. Ткъа хӀокхо хӀун дина? РабиӀа сикъа ву, РабиӀа сикъа бохург ду, теша меттиг ву иза, цхьаллигора цхьамма и харц луьйш ву аьлла билгалдаьлла хӀума дац вайна. Дахарехь шен истори сикъа ву аьлла, тешаме ву аьлла вовзаш ву, иза а ву, вай вийцина ву, кхуьий ву-кх. ТӀаккха хӀокхо боху: «حدثني ربيعة», боху цо. РабиӀас дийцара шена, «أنني حدثته», ша шена дийцина аьлла. ХӀинца и хьадис Ӏилма дуй, гуттар а чӀогӀа цу тӀехь терго цара ярна, просто так хьа а цхьа тӀаш бац уьш. Шен дицделлий хаьа цуьнан, делахь РабиӀатах теша-кх иза. ХӀунда аьлча сикъа волу дера. «حدثني ربيعة», РабиӀас дийцара шена, «أنني حدثته», ас ша шена дийцина аьлла, «عن أبي», шен дегара, «عن أبي هريرة» аьлла, Абу ХӀурайратегара аьлла хьадис тӀаккха хьадийцина-кх цо иза. Вай тахана хӀун до вай? WhatsApp хуьлийла, кайг хуьлийла, хийла мавдуъ бохург ду, АллахӀ Дала тӀехь кхоьллина харцонаш ю уьш. Тахана дуккха хьадисаш ду, цхьа а бух боцуш WhatsApp чухула дӀасалелаш. Хаза хиларх тоьаш ма дац и хьадис, нийса дацахь. Хийла хаза хӀума нийса ду, муха дара оьрсаша олуш дерг: «Не всё, что блестит, золото», олу цара. Массо а хӀума хаза хиларг нийса ду бохург дац иза. Ларвала везаш хӀума ду иза. АллахӀ Дала лардойла вай. Вай хан дӀаяьлла, Дала диканца бекхам бойла шун.